Ibne Hotol hoódde manúic ibá añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore dekíyore iman ó ainné. Kintu zar kualot fáñc nái, kurak gudile gá hoódde. Rosule formadde, ze fualloi bole baf razi, Rosule formadde dui nombor maze ma bafor naformani goróyalla jonnot haram. Tin kisimor maincé ze dua goré niccoi kobul óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله. وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم شهدوا بدرا وحنينا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وعن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ثم أقبل علينا بوجهه فوعظنا موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. فقال رجل: يا رسول الله، كأن هذه موعظة مودع. Óiyar fúnoiya banai Allah beggúnore Allah de Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí jonnotor azali abadi ni'motor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Amin, summa amin. Bái o dustó ar buzurgó, añí onorar samne ze duwá hadis foijjí, ere foóila hadis zibá asé, ibár rawi óiye de Hozorot Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu. Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu de ibá uggwá beci boro jolilul kodor sahabi. Sahaba ar hó sino no báiyain? Añárar decór yá uçédde fuain ókkole player sine de, sahaba no sine. E hotálla onoráre añí age sahaba hare hoó de yián ekká zanai di. Sahaba hoó de en hodún manúic zetará añárar piyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dekí, añárar nobir uore iman aní, iman loi moot óiye, únore hoó de ki ze? Sahaba. Sáhaba hoité corot tinnán asé. Ek nomboror maze nobire dehá foribó. Dui nomboror maze nobire dekár fúañti fúañti nobir uore iman ana foribó. Iman anonor sáñte sáñte iman loi moot ówa foribó. Ibáre hoibó de ki ze? Sáhaba. For example, Abu Jehel, Abu Jahal hoó de Arabir maze, añára Ruáingga hotát Abu Jehel hoó. E Abu Jahal hoó de íte añárar nobire deikké né? Añára maitto ekka ekka. Deikké né? Iman ainné né? Iman loi mori faijjé né? Sáhaba hoibó né? No. Héndilla Ibne Hótol hoi uggwá manúic, ibár rewayot Buhári Córifor maze dui zagat aiccé. Ibne Hótol hoó de manúic ibá añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore dekíyore iman ó ainné. Kintu zar kualot fáñc nai, kurak gudile gaa hoó de. Ibne Hótol hoó de ítar kualor maze hedayot leká nai. Íte nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore dekónor fore, iman anonor fore, lasottú imanottú firiyore murted ói, al-iyazu billah, kufirir abostar maze beiman óiyore duniyaittú giyé goi. Ki loi zai no fare? Nobire deikké yó, nobir uore ki yó ainné, kintu iman loi ki no fare? Mori no fare. Sáhaba hoibó né? No hoibó. Héndilla Saudi Arobor doin dhaottú ziyán yar dec asé, yíanoré hoó de Yomon. Ei Yomon decor maze ekkán Koron buli hoi thon asé. Ei Yomon decor Koron thonor Wais Koroni hoó de íba añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomanar manúic. Íbaye Wais Koroni hoó de híbaye añárar nobir uore iman ó ainné, iman loi moot óiye, kintu añárar nobire no deké. Añárar nobire no deké. Sáhaba hoibó né? Ze? Sáhaba hoite howan fa zaibo re? Iya Wais Koronittú diyan asé de ekkán nai. Honnán? Nobir uore iman ainné de asá, iman loi moijjé de asá, hare no deké? Nobire no deké. Ki no hoibó? Sáhaba no hoibó. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu, íba Rosulore deikké yó, dekónor fúañti iman ó ainné, iman loi moot óiye, íbare ki hoibó? Sáhaba hoibó. Wais Koroni rahmatullahi alai, íba nobir zomanar manúic ónor fore yó nobir uore iman ó ainné, iman loi moot óiye, kintu hare no deké? Rosulore no deké. Rosulore bole saito zai no fare de, sirif uggwá nizor bura maalla buli. Halla buli? Maalla buli zaito zai no fare de. Nizor bura maalla ze nobire saito no za, ei nobi íba boro nobi ne cóño nobi? Ze? Añárar nobi zibár uore añára iman anní, ze nobir ummot Allah añárare banaiyé, añárar nobi íba bekkúnottú bare boro wa ne cóño wa? Ze? Boro wa. Ze nobi noóito buli, ہوں اے پولاد بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چہ کہ من دہر میں کلیوں کا تبسم بینا، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بینا غم بینا۔ بزم توحیدی بھی دنیا میں نہ ہو تم بینا۔ Dhaktor Ekbale eggúa mesal dedde, añárar decór maze baganor maze ful fuçile bulbuli aiyé de. Ane ze baganor maze ki fuçile? Ki aiyé de? Bulbuli hoile sino né? Hé, baganor maze ful fuçile bulbuli aiyé de. Baganor maze ful fuçile bulbuli ai, e théilottú o théilot, e fulottú o fulot, e gasottú o gasot zaibar cót bulbuli óle señ su gore, mata bula gore. Mata bula gore de, señ su gore de ín. Baganor gattala meçir maze kéla de fuain ólottú en cúndolla. Hotodin baade zettót ful fuça modi giyé goi, bulbuli ar aibó né? Mato na. Bulbuli no aile, gattala kéla de fuain óle bulbulir awaz funi faribó né? Toi fuainde maare zai hoódde, "Ó ma, añára ze gattala kélaitam, ede bulbuli hodún aái señ su goittó de ín añárattú en cúndor laito. Ó ma, bulbuli un ya no aiyé ká?" Maye hoódde, "Ó fut, شوق گل را و گلستان شد خراب، بوی گل را از که جوییم از گلاب. شوق گل را و گلستان سرگذشت، نشنوی زی پس بلبل درگذشت." Jalaluddin Rumiye hoódde, ful fuça modi gile goi, bulbuli ar bon ói zagói. Maye hoódde, "Ó fut, ful fuça modi giyói de, bulbuli ar bon ói giyói de." Ane ze, tóile bái ó dustó buzurgó, ze baganor mesal diye, bagan óiye de duniya. Ze fulor mesal diye, ful honnúa hoi faróni, huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam óiye de duniyar ki? Mato na ze? Ful. Añára musolman óilam de bulbuli. Musolman óilam de ki ze? Ful fuçile zeilla baganor maze bulbuli ai, e théilottú o théilot, e gasottú o gasot zaiyóre señ su gorí fare. Aziya musolman óle China, Arob hamara, Hindustan hamara, مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا. Bil ure de Fiji óite bil gole de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna musolmane zai La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima ibá loi dawot di faridde, kolimar awaz sara duniyar kuna kuna foóñsai faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ful duniyar maze no fuçito buli añára kolima fori faittam né? Mato? Nomaz fori faittam né? Ruza rakí faittam né? Allah sini faittam né? Faittam né? Tóile ze nobir dara añára duniyai lot fai, ze nobir dara Allare sini farir, ze nobir dara kolima fori farir, ze nobir dara arc kursi, lowe kolom, asman zomin, fahar forbot, nala nodi, in no, یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بینا غم بینا، بزم توحید بھی دنیا میں نہ تم بینا۔ Dhaktor Ekbale formadde duniyai no, Allar Allagiri foijjonto Allah duniyair maze zahér goijjé dé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah. Ze nobilla Allar Allagiri duniyair maze zahér goijjé, e nobi íba boro nobi né cóño nobi? Ze? En boro nobire Wais Koroniye saito zai no fare dé halla? Mato na? Halla? Ettór boro nobire saito zai no fare dé halla? Malla. Malla buli nobire saito zai no fare dé yián Allah. Wais Koronir dam baijjé né hoimmé? Mato na ze? Ettór boro nobire saito no za dé halla buli? Bura malla buli. Bura malla buli Wais Koronire saito no, Wais Koroniye nobire saito no za dé yián Allah. Wais Koronir tempu izzot baijjé né hoimmé? Bái o dustó, duniya yián eilla táibo né báñgi félaibo Allah? Mato. Ze? Duniya báñgi félaiyóre mori zaiyum buli koborot tái zaiyum buli náki abar uçá foribo? Mato sai. Ze? Uçá foribo né náki koborot tái fariyum? Koborottú uçá foribo, wal ba'su ba'dal maut. Baas mani kabron se uthna, maut ke baad. Koborottú moutor baade beggúnottú uçá foribo né no foribo? Uçíyum dé, dé, onorare baiththá gorí hoór dé. Allaye añárare koborottú tulibo dé, hísab kitabolla né náki kela hábaibolla? Ze? Eñre kela hábaibolla tulibo dé né, náki hísab kitabolla tulibo dé? Bái o dustó, en mone no goijjó, en mone no goijjó. Hayata, hayata lima tu'adun. In hiya illa hayatunad dunya, namutu wa nahya, wa ma nahnu bimab'uthin. Ó moloiyór, ó musolmanór, tuáñra koborottú uçá foribó buli hoiyére ze añárare wada ókkol dór, in hayhata, hayhata, ai bouda, bouda, in beci duror hotá, in no de hotá. Añáttu baba mosjid aijja 40 bosór de aijjó no uçé de. Añár dada mosjide 70 bosóror aijjó no uçé de. Bái o dustó ar buzurg, beiman ókkole koborottú uçá foribó de yián no hoór buli, koborottú hámaka uçá foribó né náki no uçá foribó? Ze? Uçá foribó. Uçíyore bái o ze kiyamotor maçor maze aññí de onore joma goríbo. Ei kiyamotor maçor maze manúic ókkol beggúnore tulibo de Allar hísab kitabolla. Kiyólla? Hísab kitabolla tulibo de de. Kissú manúic bóle Allar rahámote hísab kitab sára jonnotot zaibógoi, alhamdulillah. Kissú manúic hísab kitab sára hoçé zaibói? Hísab kitab sára jonnotot zargói de, e dhair bútore gorí Wais Koroni yó zaito zaibo. Ettunor maze Allah hoibo de, Wais Koroni, tui jonnotot no zais. Wais Koroni Allare hoibo, "Ó Allah, añí ki guná goijjí de, jonnotot zai no fari de?" Allah hoibo de, "Ó Wais Koroni, tui guná goijjós de no. Ikkini gorí tor fisóttu saá zai." E hoi, Wais Koroni Allar order loi zettór maze fissá firi zaibo, ettór maze dekíbo de házar házar manúic jonnotot zai no fari atki giyé goi, bazi giyé goi. Házar házar manúic hoçé zai no fari, jonnotot zai no fari, bazi giyé goi. Ettún maze Allaye hoibó de, "Ó Wais Koroni, tor fisottú házar házar manúic zun jonnotot zai no fari bazi giyé goi, iín beggúnolla tui Wais Koroni zodi añí Allar hañsé suwaric goros, tor suwaricore añí kobul gorí, manúic un beggúnore jonnotot di felaiyum." Alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, biccor musolman, Wais Koroni aziya suwaric goríyore házar házar maincóre jonnotot nizai fare de, beci nomaz foijjé de no, beci ruza raikké de no, beci jihad goijjé de no, beci beci cilla haitté de no, sirif nizor bura mar kermot goijjé de. Kar kermot goijjé de? Mar kermot goronor duara, mar kermot goronor duara Wais Koronir izzot baijjé né hoimmé? Hé? Añí edde oneyo, añárar ma baf ziín asé, iínore añí edde one, bái o dustó buzurgó, dile jane kermot gorí dile, Allah zate pake añárar guná maf gorí dibo né no dibo? Mató na bái. Hatta ke Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ke só báiya, yára wazot aiccí de báiyain loi, Allah razi óile óibo né naki duniyai razi óile óibo? Mató asé de? Ze Allah zodi razi ói de óile jonnot faiya né no faiya? Ze Allah naraz óile jonnot faiba de yó faiya né no faiya? No faiya. Allah razi ói de óile beci bála né hom bála? Beci bála. ورضوان من الله أكبر. Allar razamondi bout boro jinis. Bái o dustó buzurgó, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Rosule formadde, ze fualloi bole baf razi, fua iballoi bole Allah yó razi. Alhamdulillah. Ze fualloi ki razi? Baf razi, fua iballoi hone razi? Allah yó razi. Tóile añárattú Allare razi gora foribó de óile hare razi gora foribó? Hé? Ma bafore razi gora foribó naki ar ekzonore razi gora foribó? Ma baf zodi razi ó, hone razi? Allah razi. Yar Allah ma baf razi né, óurori razi? Ze? Bái o dustó buzurgó, hozur óurorire befela dito hoódde né? Nei e. Ikká sóo. Matár maze tekka de ni, iya tekka di né añára? Mató. Tekkare dá to engori iya fori bandi né? Mató. Añár hotá mata foribo ekka gori. Fori loi, tufi loi, zaga howanot? Hole? Matát. Fori edde tufi matá uggwar maze zoma ói faijje né? No mate. Faijje. Kintu fori edde tufir bútore tufi age né fori age? Hé? Tufi age. Bazáiya ki? Fori dure né hañsé? Hañsé no be bazáiya? No ze? Fori edde tufi zen uggwá matár maze zoma ói fare, añí ekzonor dilor maze añár óurori edde ma baf zoma ká ói no faitto, zoma ói faribo. Kintu ma bafore raá foribo de kiyó zagat? Mató na ze? Tufi zagat. Óurori raá foribo de kiyó zagat? Fori zagat. Bazáiya né dure? Bazáiya. En óile ken óibo? Ki? Honó uggwá maincé uda fori diye tufi no de. Fori diye ki no de? Illa manúic asé né? Nai, murung eri. Añárar decót murung hodún asé de, une ki de de, ki no de? Fori de de, ki no de? Tufi no de. Ítara Noying Kelator gom bong hodún, inore gom bong hodún berai, ere fanduk, suñra, no buzó, soloi golai ere duwa. No buzó? Bái o dustó ar buzurgó, tufi sára fori de de un ki? Mato, murung. Yá yó, biya gori bade ze fuainde ma babore dure felai di, óurorire matát loibo, un murung. Un ki ze? Murung. Murung hoçé zaibo? Mato. Murung iman ainné né? No ane di zaibo, murung hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Rosule formadde, "Salasatun qad harramallahu alaihimul jannah." Rosule formadde, tin kisimor maincólla jannat haram. Ho kisimor manúic? Ek nombor maze mudminul khamar, nicá hade manúic. Ki hade manúic? Nicá hade manúic. Yára nicá no há, dana hade. Dana hodiba nicá né, nicá dada? Ze? Dana haiye de óile nicá haiye de. Allah añárare nicá hanattú basi táibolla toufik ata formok. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ho kisimor maincólla jannat haram? Mato na ze? Ho kisimor manúic? Tin kisimor maincólla jannat haram. Ek nombor nicá hoiya manúic, dui nombor maze wal aqu. Rosule formadde dui nombor maze ma bafor naformani goróyalla jannat haram. Ma bafor naformani goróyalla ki haram? Jannat hoddin tu dure. Ede duniyait. Rosule formadde tin ki, salasu da'watin mustajabatun. Tin kisimor maincé ze dua gore, e duain hámaka niccoi kobul óibo. Ho kisimor manúic? Mane raikkó ze, ho kisimor manúic? Tin kisimor maincé ze dua gore, in niccoi kobul óibo. Ek nombor maze mozlumor dua. Mozlumor dua mane buzó né? Mesal, añár Aziz Moloi Cáh Alom sáb. Íbattú aññí thiañ 2 lak fair buli hoi, añáttu bol asé de tolla, baijjai kundar di thiañ 2 lak lobálla iye hári. Halake ami take piyo me suyi 2 thiañ no fair aññí. Ho thiañ no fair? 2 thiañ no fair, kintu bol asé de, mariyóre aññí ho lak thiañ gunari loi. Mato na ze, 2 lak thiañ gunari loi dile aññí zalem ne mozlum? Mato na ze? Zalem. Moloi Cáh Alom sáb ka? Mato na? Ibáre hoibo de mozlum, aññí óilam de zalem. Zalemor hókor maze mozlume ze dua goribo, dua yián niccoi kobul óibo. Ekkán. Dui nombor maze musaferor dua. Musafer hoda hare hobar de? Zeddúr dure gele sair áitta nomazore dui rakát fora fore. Eddur dure zaile ibáre hoó de musafer. Yián to Koksbazar gele sair áitta nomaz dui rakát fora fore né? Nomaz to ka? No fore. Sitang gele ka? Nomaz to no fore? Sitang gele dui rakát no. Sair áitta nomaz fora foribo. Dui rakát fora foribo. Edin añár Aziz Moloi Abu Said loi ek zagattú aibár somot musafer añára. Asóror somot nomazor beruti diye 10 minit. Ó nomaz fori loi añí hoi. Saiya, añára zaiyóre pesara udda no gori. Fani edde mosóittú óite 5 minit giyói. Musafirir maze hoó de inna. Fani edde mosóittú óite ho minit giyói? 5 minit giyói, ar 5 minit nai, ebela uzu banana fore, uzu banaite 2 minit giyói. Ar 3 minit nai, Ebela nomaz sair hát foijjé né, añára dui hát foijjé? Musafir hísabe dui hát tora fore añárattú. Toratori dui hát tori zai de gari start di félaiye. Zodi sair hát foittám, gari lot faitam na. Ze, یہ شریعت ہے۔ Islam dormo beci asan. Sáñti lon no fabi, gari lon no fabi, etolla sair háitta nomazore hor hát foribi? Dui hát foribi. Buzá faijjí né no óibo? Tóile báiyo, eddur dure musafirir maze foóñiccé de óile, musafire ze dua gore, dua yián Allah niccoi kobul gore. Yá ho kisim óiye? No mate ba. Dui kisim. Tin nombor or maze zai, fuaindor hók or maze ma bafe ze dua goribo, dua yián niccoi Allah kobul goribo. Fuaindolla ma bafe ze dua gore, yián hámaká ki goribo ze Allah kobul goribo. Añára bekkúne zano de no né, añí zehénot félai dim de, wakiya hoiyum de no. Sáhaba ólor bútore Alkama rodiyallahu taala anhu, ibá maar naformani goijjíl de tolla. Bouwor hotá dóri maare atgana zalaito de tolla. No buzó? Ibá moribár somot kolima fori farer né? Oná fúinno, tobligot maze beci bái ódde né? Kolima fori faijje né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or dóilla zar. Alkama rodiyallahu taala anhur dhátu boiyére engori kolimar tolkin de de kolima fori no farer. Buzá faijjí né no buzó? Alkamar bibire dháiye Rosule hoódde, "Ó Alkamar bibi, Alkamaye ki ham goittó de, kolima ká fori no farer?" Bibiye hoódde, "Ya Rosulallah, añár cúamiye tahajjud honódin kaza goijjé de nái, nofol nomaz kaza goijjé de nái, ruza kaza goijjé de nái, nomaz kaza goijjé de nái, córiyotor honó biruddé honódin soillé de añí no dekí." Hoódde, "Toóu ká fori no farer?" Izzot Rosule tahkik gorí, soñze saissé gorí, fursat babe tahkik gorí failo de, Alkama ekkena gorí maar naformani goittó. Maar loi no bonito, bouwor hotá dóri maar loi ekkena gorí ulda sida hoitó. Ettór maze Rosule hóbor fai, maare dháiye. Maye hoódde, "Ya Rosulallah, añár fuare añí maf gorí no diyum. Añár fuaye añár holizare zara zara gorí félaiye, bouwor nam, bouwor hotá dóri añáre beci zalaiye. Añí bilkul maf gorí no diyum, one hoileyó maf gorí no diyum." Rosul alaihissalame hoódde, "Sáhaba ól, bilor maze dargóa hodin asé, tuáñra bekkún dola gorí Alkamare ehón fura di félaiyum." Alkamare ki di félaiyum? Fura di félaiyum. Maye hoódde, "Ya Rosulallah, añí dekí bana añár fuare fura dódde nái, keéngorí cóiyum?" Rosule hoódde, "Ó Alkamar ma, tuñí maye zodi tuáñr fuare maf gorí no do, tuáñr fua jahannamot foribo. Ei hísabe añí agottú fura di félaile gom no óibo né?" Ya Rosulallah, eilla óile one goba táikko de óile, añár fuaye añáre zalai din, añí maf gorí dilam, alhamdulillah. Maf gorí dilam hoibar fuañti fuañti Alkamaye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima fori faijje. Ehótolla bái o dustó buzurgó, ma baf hoóde ibá amar somar jinis noó. Ma bafore honódin dukko no diba, ma bafore honódin no zalaiba. Ma bafore zeddur fare eddur balai goriba, balai goriba. Bái o dustó buzurgó, añí zodi añár bafore zalai di óile, mone raikkó, mone raikkó, onora no foraiyó. Añí kitabor maze faiyí de nizor sóge dekkí, mobailor maze nizor sóge dekkí, kitabot faiyí. Ek fuaye nizor bafore gorur gari banaiyóre, ki banai? Mato na? Ki banai? Gorur gari buli no sino niki? Zual di. Gorure goru banai, bafor hañdor maze zual di, fisóttu ekkán indú ki dewa? Ehe, nahol no. Sakka wala gari wa. No do niki? Gorur gari. Gorur gari banai, fuaye gari yián uore boi, bafore bobbo titi didi, ere maze maze goru bori baijja fán baijjaro. Hé bobbo, titi, añcce na. Hé, hoi baf, en añára añçerin. Nizar gó gari salai. Bafottú gaar maze Panjabi edde silwar komis kodúa. No buzón, silwar komis no sino? No sino? Fen edde kiri? Panjabi asé. Sesa, sesa nizar goi. Etonot uggwá hoicca manúic inti aiyér. Ibá edeki bura manúic. Sul edde dari dinin sada óiye de illa uggwá bura maincóre gorur gari banai baijja baijja fuaye bilot nizadde bole dán anibolla. Ki anibolla? Dán anibolla nizadde. Manúic aiyér diba edeki ere musalot diba, tor ki? Hoó añár baf. To tor bafor illa gari banai, goru banai, ere hoçé nizadde? Hoó de dánolla zaidde añí. Bafore kene goru banai dar illa dánolla zabi, ei di fela. Fuaye hoó de añí ei no diyum, ek fúçot de ei no diyum. Ei no der. Engori sai diti fuare bafore zualottú nelai felaibolla akku sai di fuaye ei no de. Etor maze manúic íba beci dhuáñ dhoóñr muthá. Íte nize bade bafor hañdottu zual kúliyore, bola zuri zual kúli, bafore thani nelaiyore, tiya goraiyore, ar baf duñri zaiyore, ek gattala zai tiyari at buddi. Etor maze u zibáye zualottu nelaile íbaye zaiyore bafore hoódde, "Ó mamu, ki? Tuáñre engori añí bola zuri zualottu nelaiyore thani tuli roiyore duñri zai. Gattala tiyai kella roiyo, no mator ka, ken óiye de hoó?" Bafe kissú no hoór. Etor maze fua intu abar aiyore garir uore asé de fuattu fusár lodde, ken óiye de hoó. Fuaye hoódde, "Añí no hoiyum, añár bafottú fusár lo goi." Manúic íbaye abar zai bafottú fusár loiye, "Ó mamu, tuáñr fot dóri, atot dóri ken óiye de hoó?" E hoi mottor bura bafe hoódde, "Ó bazi, mosola ki hoi faron na? Añár fuaye añáre aijja zeéngori goru banaiyore hañdor maze zual di, baijja baijja bobbo titi di, murar nizar, eilla gori húbu hoódde añí juan táite añár bafore goru banai, zual hañdot diyore murar nilam. Etor maze añár bafe dua goijjíl de fúnni de, ó Allah, añár fuaye ziín gorer ín, añár fuar fuar ata añár fuare yó gorais." Buzí faijjí né no óibo? E hoilde fúnnilam. Etolla ódode añár bafore zeén zeén goijjí, en en añár fuaye gorédde, ede fuar kosúri nái, bekkín kosúri añár. Bekkín kosúri añár. Buzí faijjí né no óibo? E hotálla bái o dustó ar buzurgó, añí onoráre e hotán hoitó saiyí de, wakiya yián loiyóre, añí añár bafore zalaile, añár fuain de añáre zalaibo de, yián maze sonde nái. E hotálla bái o dustó ar buzurgó, ór zodi mori zagói, ar uggúa fa, fa né? No fa? Añí biya ar uggúa goillé mottor ór uggúa no failam na? Fuain mori gele goi Allah dile ar uggúa fa. Bái mori gele goi Allah dile ar uggúa fa. Kintu duniyar maze ma baf faibo né mori gele goi? Etolla ma bafore honodin tui duk diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Ma bafore honodin duk no diba. Ma bafore razi rakiba. Ze fuar loi ma baf razi, fua íbar loi hone razi? Allaye razi. Ze fua biya gori bade ór órire muntu dibo, ma bafore buijja buri dhaibo, ór órire ma baf dhaibo. Héilla fuain Allar Rosule formadde ki haram? Mato na ze? Ho kisimor maincólla jonnot haram? Ek nombor maze nicakur, dui nombor maze ma bafor ki goróiya? Naformani goróiya. Hotalla bái o dustor buzurg, tin nombor maze والديوث. Añárar decót manúic hodún asé de. Bái o dustor buzurg, forinna fuain hodún asé de, salak no. Forinna fuain nanare dóijjo dóri hoó de, "Nana, Allah billah, Allah e duniyait tuáñralla raikké de, Allah bái haram óiya. Hé, enke nomaz fori faro, tuñí zor dilo, roid dilo, cít óilo, gorom óilo, hé, enke fañs ottó nomaz bajamat, tokbirul sáte fori faro bái tuñí. Fottí macór maze enke tin din no zai faro." Ó, hoddí re bazi, tuñí enke faro? Allah billah, tuñí tahajjud foriyóre, munajat dóri hañdo de, inor hañdanilla buli añára ekzanor maze fonná fori no fari de. Tuñí enke tahajjud fori fori hañdi faro? Allah tuáñlla buli duniyait raikké de bái. Allah dile tuáñr kualor maze zot óiye, zebor maze miswak, matár maze fouri, jubbar merise surafan findo. Ó Allah, Allah duniyait tuáñralla raikké de bái. Ó forinna fuaye nanare ki diye? No mato. Tula diyére hoó de, "Nana, héngori ebadot goródde iri, duniya yián de darul asbab, duniya yiánor maze solibálla ekkán usila lage. Duniya yiánor maze mas faito mone óile ki mara foré? Mato na ze, dán faito mone óile sawa. Al gora foré, alu gula faito mone óile keti gora foré. Agoijja duniya yiánor nofa. Tuñí dine raite mosjidot neri táko, dine raite mosjidot nomaz foro, fottí mace tin din no zogói, bosóre bosóre tin cilla háçor, hé? Aiyér de jamator nusrot goró, zor de jamator hóbor lor, 24 gónta tuñí mosjidot, añár hala ain, mami ain, hé, añár mamu ain asé, keéngori soler? 13 kezi soil loi, 1 litar tel loi manúic uggúa ki soli fare né? Tuáñr solafirar obosta keén?" Hé, hoiyóre, nanaye hoó de, "Nati, honikkáre no hoiyó, añí eddur bedom no. Añí decór maze 15 bosór hókumot goijjí de manúic, añí ciyarmen accílam." "Te keéngori solo de bái, hoó na?" "Hoitam no báiya, honikká no hoiyó né?" Te natiye hoó de, "No hoiyó." "Te kiyóre de hoó na?" Hoó de, "Tuáñr hala duar decót fonná foráilam de, eçé na azad óiye de. Tuáñr hala dhoóñr gua, ek dine sairgua lofzó fora de, muthé 13,000 beton. Hoó lofzó forai loi zagói? Sairgua lofzó forai loi zagói, 13,000 beton. Tuáñr hala cóñço gua Inglicor maze ekka beci strong de tolla. Ibar beton 28,000. Háiyom né gá diyum, uggwar gin loi ere bazar sazar solar, uggwar gin loi, Allah diliya cúna eto dhigir loiya maincóre no hoiyó." Eto maze forinna fuaye hoó de, "Ó nana, hala duare bar gule nela di, tuñí mosjidot zai ebadot goille háitte né faitte?" Mato na ze. Kiyá en hoile, bái o dustó buzurgó, añí onorare ek hotá hoi, ke soya, uñttole zodi ciyal guli bisor kuñri nizagói, góror murubbiye hóbor faiyóre ozu banai Yasin sura foille óibo né, naki laçi loi nela foribo? Mato na ze, laçi dhoóñr gua loi, no buzó Allah de batti sappa loi, dhene banor hoicca fuain dhai loi, kuñrore zudi age kiyóre lora foribo? Ciyalore lora foribo, ciyalore no lorai, ozu banaiyóre mosjidot ai Yasin sura foille óibo né? Mato na ze, ciyalottú fatiya goráiye óibo? Bái o dustó buzurgó, ó Arkanor murubbi ól, juwan ól, añár góror maze dui thinge ciyal guli bisor kuñri nizargói. Añí modorasar maze muhaddisi goillám, muhtimi goillám, mosjidot imamoti goillám. Fottí macor maze tin din no zai zaiyóre ami sab kualailam. Eta hobe na. Age añár fuain-ziyandore, añár bibire, boinore, mare, ziyore, añár fuain-ziyandore age dui thinge ciyalottú surai lowa foribo. Foribo né ze? No mato. No foribo? Foribo. Etolla, والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Rosule formadde, tin kisimor maincólla jonnot háram. Ek nombor nicákur, dui nombor ma bafor naformani goróiya, tin nombor mai nizor fuain dóri beforda soloiya. Nizor bibire, mare, boinore, ziyore ki sala de? Mato na ze? Beforda sala diba Allah ki háram? Ki háram? Ekkán, arekkán, yián loi añára uggwá mesal di. Ze uñttór mesal dilam, bái ó, uñttóre ze kura táke, añára Arkanor musolmanolla ekkán uñttór asé, yiánor nam Arkan. Yiánor nam ki ze? Mato na ze? Arkan añáralla uñttór ne? Mato na ze? Uñttór kura beci faida fa ne nuksan fa? Mato na? Kura falli de, uñttóre kura bandi raikké de, un loi girostolla faida ne nuksan? Faida. Zen kura loi faida, Arkanor zomin añáralla faidar jinis ne naki nuksanor jinis? Faidar jinis. Aijja Arkanor zominor maze dutinga ciyal goille ne? Mato na? No gole? Arkanor zominor dutinga ciyalore Arkanor zomin lagai di. Añí edde onek Kutub Alom, Baluali, Tengali, Hakimara, Jamtoli, Cebulhara, Sammar Kulung, Sibarang Ali, Ali Leda, Mujini, Zadimura, Salbagan, Nasirabad, Bacon Córoite, 27cán kemor maze añára bekkúne Yasin sura fori fori boi táile óibo né? Yasin sura fori no buzó Allah. Hodune madrasa goror, ar hodune toila hañdor loi iskul goror, ar hodune bekkúa hañdor loi re sóori goror, ar hodun murubbi ola dune. Aijja beci de thiañ un zebot loi, bossa dun wa bot tole loi, fozoror azan dibar agottú ekzonor ago ekzon duret de. Kiyólla? Olomoti de zol failla. Duret de ekzon agottú ekzon. Fozoror nomaz foijje ne? Há? Bái o dost ar buzurgo, añí edde onek kemor maze besa kina lagi goi, forafori lagi goi, madrasa gora lagi goi, toblig lagi goi, Arkanor zominor maze dutinga ciyale bisor kuri nizar goi, ar bot dina koborostan kuriyore tara zominore fuan gori bilding bander. Ar bot dina madrasa bangiyore tara iskul bander. Ar bafdadar dina mosjid bangiyore tara kiyang bander. Ar zaga zomin ni hari loiyore tara namot gori felar. Zaga di sai táki dutinga ciyale bisor kuri nizar goi. Añí edde one ede, bái o dost ar buzurgo, Yasin sura foille no óibo. Age lari dhoóñr gua loi, batti sappa loi, dhene banor hoicca fuain dhai loi, age Arkanor zominottú dutinga ciyalore loraibálla cesta gora foribo. Buzá faijjó né, no buzí? Tóile bái o dost ar buzurgo, ikká sób óiye. Añí mazóttu ekkán hotá kiyólla hoilam de, onorare yiáne hoile, ar wasiya aibó, Allah toufik dile, Allah dua goille. Baki ekkán hotá hoilam de, añárar ma baf zin asé inore, añára honodin ma bafor naformani goijjóm né naki formanbordari goijjóm? Aziya age no buzileyó, aziya buzilo, cóñço boro zedún así bekkúne ma bafor honodin ki no goijjóm? Hoóde huzur, one hoór buzilam. One hoór buzilam. Ma bafor naformani goille ki nuksan de, one aijja dahái diyo buzi faijjí. Kintu huzur, añárattú ma baf de nai. Kiyóttu baf asé, ma nai. Ar kiyóttu ma asé, baf nai. Ar kiyóttu baf ma dunúzon nai. Ar kiyóttu dunúzon asé. Zitarattú asé, ítara ma bafore razi gorí jonnotot zaiyum. Ma bafore razi goijjum. Ma baf razi óile hone razi? Mató na ze? Ei hísabe asé de ítara na, ma bafore razi gorí Allare razi goijjum. Nai de ítara keén goijjum? For example, aziya zarot waz fora diye, añár fua Azizul Hok, Mujibul Hok, Abul Kalam, tara tinó báiyor abba duniyait nai. Tin báiyor abba duniyait nái. Yar fore, for example, añár maa baf duniyait nái. Zitarattú baf maa nái, ítara ki goríba? Asé de ítara baf mare razi gorí, baf ma razi óile hon razi? Añáre kessú no matiyó, ei fuain. Za bóli ne rogo gunzo goi, no matiyó. Bái o dustó ar buzurgó, zitarattú baf ma asé, ítara baf mare razi gorí, hare razi goríba? Kiyá baf ma razi óile hon razi? Ei hísabe thík asé. Zitarattú baf ma nái, ítara keén goríba? Hañdi hañdi boi zaiba de né? No. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, zitarattú baf ma nái, ítara sairgán ham goró. Hoón ham goró? Hoón? Ek nomboror maze bái o dustó ar buzurgó, maa bafor horzó táile adai gorí felo. Dui nomboror maze maa bafor hobor ziyarot goró. Tin nomboror maze maa bafolla zeddúr faro eddúr beci beci sodka goró. Sair nomboror maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, sair nomboror maze maa bafor fuañijja ólore izzot goró. Maa bafor fuañijja ólore ki goró? Izzot goró, ekram goró. For example, añí mori giyí goi, añár fuañijja, añár Aziz Kamal Hamid asé, for example, añár fuaindóttu añí hoó foribó de, ó folana mamu, añár baf loi one loi fuañti táki de, Allaye añár bafore loi giyé goi. One aijjó aijja asó, onore deile babare dekí falla de. Aiyó, añár górot za duan aigói, añár baf táito Romzanor maze jubba loi no ditam né, longi loi no ditam né, aiyó, onore zur hool loi di. E ói, maa bafor fuañijja ólore zeddúr faro eddúr izzot goríba, ekram goríba. Hoón ham? Hoón? Ek nomborot maa bafor ki adai goríba? Horz adai goríba. Dui nomborot maa bafor hobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze maa bafolla beci beci sodka goríba. Sair nomboror maze maa bafor fuañijja ólore izzot goríba. Hoón ze? Sairgán. Bái o dustó ar buzurgó, ere bútore yó añára beci báiyain ólor maa bafor kobor Arkanot táigiyé goi. Aijja 9 bosór fura zargói de Arkanor zominottú añárar maa bafe añáralla dhak marer. No marer? Arkanor koborottú dhak marer. E hotálla Arkanor kobor ziyarot goráito zai no fare de báiyain ólle. Mone raikkó, mone raikkó, mone raikkó. Aiyó, zetodin foijjonto Arkanor girós boni no faro, kualottú gulami zaibo né? Mato na ze? Gulami bála né azadi bála? Ze? آزادی کی ایک سیکنڈ غلامی کی ہزار سال سے بہتر ہے۔ Azadir 1 sekend gulamir 1000 bosórottú aró bála. Gulamir zindigi goríbolla no saiyó, azadir zindigi aníbolla cesta goró. Hás gorí añí onoráre e hotá request goittó sair, zindigi añárar gandi furai giyé goi, añára to ailla bina kobor zaiyum boi, añárar ureddi fuzziyani zodi illa decára táke. Bái o dustó, e gura fuainine dhaktor boni farer né? Mato na, mastor boni farer né? Sóiyi háfez boni farer né? Sóiyi moulovi sáb boni farer né? Sóiyi Islam dormo cíki farer né? No farer, no farer né? Fuainine kiyamotor maçot gile Allah fusár loile mottor fuainine añára baf mare kiyamotor maçor maze asami no banaibo na? Asami no banaibo na? E hotálla bái o, nizor wotonolla hiyal goró, nizor wotonor fikir goró, wotonolla cesta goró, wotonolla Allattú mago, wotonolla hattú mago. Bái o, hás gorí añár mouzu táibo de hoiccá fuain. Ó juwan ól, sokka kela, geram but kela, hendel kela, Free Fire kela. Ene 1xBet-or thiya mara, Premier League, Champions League-or bol kela asé, iín bad do. Bout din kelai félaiyi. Ar zominolla añí Allattú magi, Arkanot zai faribálla Allattú mago, Allare hoó, bái o dustó ar buzurgó, Allah zaile foóñsai fare né no fare? Mato na ze? Are, Allattú mago. Allah more onora beggúnore maa bafor hédmot gorar sáñte sáñte nizor wotonor héyal goríbolla, wotonor ikká héyal dibolla, wotonor ikká diyan dibolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Bái o dustó buzurgó, Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu hoódde ibá uggwá boro sáhaba. Ibáye hoódde, صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Ibáye hoódde, añáráre eddin Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz foraiyé. Ki foraiyé? Bái, añí foila ze hádis onorare foijjí, íbar rawi Irbad ibne Sariya. Sáhaba ibáye rewayet gorédde, ibáye hoódde, ibáye boyan gorédde, hoódde ekdin añáráre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki foraiyé? Mato na bái. Nomaz forai baade, ثم أقبل علينا بوجهه. Yar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añárar muúntu aiccé. Zeilla onora more dekór, añí onorare dekír. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam engorí añárar miyana cang cang óiye amne samne aiyére boiccé. Boiyonor fore, فوعظنا موعظة بليغة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añárare nomaz forai baade añárar samne aiyére añárare beci cúndoijja waz goijjé. Beci bála gorí ki goijjé? موعظة بليغة mani, bái o, balagot hoó de, ze woktot ziyán lage yián boyan goranore hoó de balagot. بلاغت کا تعریف اصطلاحی جا پرتمیز، مقتضا حال کے مطابق بات کہنا اے عزیز۔ Woktor tokaza loi hotá honnanore hoó de balagot. Rosule ze woktore hotá beci cúndor gorí waz gorí buzaiyé, beci bála gorí waz goijjé, ze Rosule bála gorí waz goronor dara ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. Rosulor e dinor waz fúniyore fottí ekzonor sógottú faní aigiyé goi. Fottí ekzonor sógottú ki aiccé? Rosule añárare hañde fán gorí waz goijjé, beci barik waz goijjé, ze waz fúniyore beggúnor sógottú ki aiccé? Faní aiccé. ووجلت منها القلوب. Ar Rosulor e dinor waz fúnonor fore añárar kolob seton ói giyé goi, añárar kolob bedar ói giyé goi, añárar kolob, añárar dil lori uiththé. Mesal, kessú hoiya? Onora añí buzái di, kessú hoiya? Age añára ecár nomaz fori baade raite raitbór bol kéla tol kéla saiyóre, raitor 3ta baze neçi, dinor 9ta baze gúmottú uçitam. Aziya zagar maze ekkán ze tot waz óiye, waz fúni baade añára cúndor gorí goppi soppi no gorí nizamot neçi goi. Neçonor fore azan diye mottor uçiyóre nomaz foitto aiccí de óile waz fúniyóre añárar kolob loijjé né no lore? Mato na ze? No mato ká bái, kolob loijjé. Bái o dustó ar buzurgó, zodi waz fúni baade yó fottí dinor dhoilla 9ta baze gúmottú uthí de óile waz fúniyóre loijjé né? No lore. Sáhaba ókkole hoódde Rosulor waz fúniyóre añárar beggúnor kolob lori giyói. Kolob lori giyé goi, beggúnor sógottú faní aigiyé goi. Báiyo, hakikot me waz hai ye. Inore hoó de waz. Waz fúniyóre sógottú faní aá foribó, waz fúniyóre kolobor halot bodola foribó. Kintu aijja añárar decót beci waz gorí ókkol asé, beci waz fúni ókkol asé. واعظِ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برقِ طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گیا رسمِ اذاں روحِ بلالی نہ رہی، یعنی او صاحبِ فلسفہ رہ گیا تلقینِ غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواں ہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحبِ اوصافِ حجازی نہ رہی۔ Dhaktor Ikbal hoódde, duniyar maze waz goríya beci asé, kintu eklasor sáñte waz goróya nai. Allar dor dilot rakí waz goróiya nái. Asé? Mató na ze. Beci waz goróiya ókkol uçí giyé goi. Kintu waz gorédde moloi sábor dilor maze eklas nái. Waz fúnedde manúic ólor dilor maze eklas nái. Waz fúnto aiccé de ítara moloir gola saitó aiyé de. Waz hoitó aiccé de moloi sábe thiañ loi aiyé de. Eklasor sáte waz fúnoiya nái, eklasor sáte waz hoiya nái. Asé? Mató na ze. Azan doiya beci asé, kintu Hozorot Belal de nái. Hozorot ki de nái? Belal de nái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Masjide Nobowi, ziyán Modina Corifor maze mosjid asé, yar maze Hozorot Belale azan dito. Azanor fúañti fúañti manúic oinot firing fore maángori mosjidor maze nomaz foitto aái zaito de Hozorot Belalor azanor awaz fúniyóre. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu, bái, dustó ar buzurgó, Mosjide Nobir maze nomaz foitto giyé de, Rosule nomaz foraito de mehrab deker, Rosulore no deker. Gom gorí buijjó ze hotá. Ki deker? Mehrab asé ki nái? Rosul nái de dekí. Hozorot Belale hoó de, ze Rosulore saiyóre suk thánda goijjílam, ze Rosulore saiyóre foran thánda goijjílam, e Rosul nái de óile hare sai zibon haçaiyum de bóli ói. Rosulor furani sóijjo gorí no fari. از فراقت تلخ شده ایام ما، دور شده از جان ما راحت ما. Ó nobi, bái, dustó ar buzurgó, onor judaite sóijjo gorí no farir. One añárare félai hoçé giyói de bóli ói. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu Mosjide Nobowittú, Modina Corifor Rosulor mosjidottú guzori hañdi neeli Modina Corif félaiyóre mulke Cam giyé goi. Mulke Cam hoó de ziyánore ehón Siriya bóli hoó. Siriyar maze giyé goi. Siriya zaiyóre 6 mac táikke, 6 mac baade sáhaba keram ól Rosulor zomanar, Rosulore deikkíl de, onoráre hoilam de, Rosulore deikké de sáhaba ól nái né, ítara Hozorot Belalore zaiyóre aroz goijjé, "Ó bái Belal, one añárare félai hoçé giyói de hoi?" Hozorot Belale juab der de, "Ó báiyain, eçe gele añí Rosulor furani sói no fari de." En hoi no za, no za. 6 mac furai giyé goi, Modina no za. Modinattú uttore, mulke Cam hoó de yían. Arek din Hozorot Belal gúm giyé de, kuwabot dekér de, Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame aiyóre hoó de, "Ó Belal, ó Belal, añí nobi tuáñre ki zulum goijjí? Tuñí añár Modinare félaiyóre hoçé giyó goi? Añár Modinare kene tuñí félai giyó goi?" bóli hoi. Belalore Rosule kuwabot dahai. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu gúmottú uçí Modina aiccé. Modina aiccé ar Modinar maze asé de sáhaba keram ókkole Hozorot Belalore beci request goijjé, beci aroz gorí hoó de, "Ó bái Belal, Rosul táite azan di zade endilla gorí uggwá azan do na." Beggúne manúic ókkole Hozorot Belalore aroz goijjé ar request goijjé ar Hozorot Belale "Allahu Akbar, Allahu Akbar" hoi azan diya cúru goijjé ar Modinar maze bóle kiyamot aiccé, mane uggwá uzor ói giyé goi. Rosulor zomanar azanor awaz kottú ailo bóli hoi. Rosulor zomanar dito de azanor awaz kene 6 mac baade fúnilam, ibá honnúa bóli hoi. Oinot firing fore manúic beggún azan dedde manúic ibáre saito aigiyé goi. Ibá hon? Mató na ze, اسی کا نام ہے بلال۔ Endilla gorí Azan dito de eklas de Belal asé né? Mato na, yá duniyar maze Belal asé né? Belal nai. Ene duniyar maze añárar mosjid ólor maze, fottek mosjidor maze maik loi loi azan doiya beci né hom? Mato na ze, azan doiya beci, azan Belal de nai. رہ گیا رسم اذاں، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی۔ Azanor rosom asé de, bout din na azan diya ibá, no buzo Allah de rosmi azan, urufi azan, azan diya fore de, azan de de ibá, azan de de, 2000 tiañlla, 3000 tiañlla, 100 danolla, no buzo Allah de, eklas sáte azan de de nai. Waz goredde manúic ibá tiañlla waz goredde, eklas sáte waz goredde nai. Waz fúnedde ibá eklas sáte waz fúnoiya nai. مسجد مرثیہ خواں ہی کہ نمازی نہ رہی۔ Mosjide bola añárare bilak dóri dóri Allar hañsé foriyad gorer, خرب اللهم كما خربوني. Ó Allah, añí mosjidor dene bane manúic ókkole zen añáre hóiran gorí felaiyé, itarare tui Allah hóiran gorí fela, itarare tui dóngco gorí fela. Yián mani mosjidor dene banor manúic ókkole nomaz no fori, mosjidore ekela felai di dóile mosjide, mosjidor dhañor manúic ókkololla ki gorer? Nomaz to hañde, bilak dóri dóri hañder. No buzo Allah de. Kintu nomaz foriya hodún asé, kintu yáni ó sáhebe ó sáhebe Hejazi no rei. Sáhaba keram ókkole nomaz foitto de illa nomaz foriya nai. Ónora toblig ola hoó de, manúic uggwá nomaz foitto giyé de re. Imam sábottú nomazor maze, ecaror nomazot, tin rakator maze imam sábe salam firai felaiyé. Ho rakatot? Nomaz hoó. Kiyót? Tin rakatot salam firai felaiyé. Murobbi uggwá kirkiri loi duwanda ottu boiccí de ibá, nomaz foitto ibá, hoó de. Imam sáb de, onottú nomaz tin rakat óiye de. Hoiccá fuainde hoó de, borabor sair rakat óiye. Kiyá ítara toratori bol kela saite zaga gorer de. Ei zaga ítara hoó de nomaz ho rakat óiye? Nomaz hoó. Sair rakat óiye. Murubbi bái hoó de tin rakat óiye de. Murubbi hoó de hoiccá fuaindóre, tuáñra ki zano de uçá? Sede bede mator de uçá. Nomaz tin rakat óiye hoó de. Hoiccá fuainde hoó de sair rakat óiye hoó de. Fisé za barabarir maze mosjid thíyaye hoó de, "E murubbi, tuñí ekzone tin rakat óiye hoó de, tuáñr attú attá ki asé de dahó sai, tin rakat keén óiye de tuñí añáre dahó." En hoiyóre murubbiye hoó de, hoitam né bazi ókkol, hoó de, "Añáttu sairgán duan asé, añí ecar nomaz foitto aile ek rakator maze duan ekkán ekkánor hísab gorí. Aijja añáttu duan tinnánor hísab óiye de, arekkánor hísab táki giyé ói, ei hísabe nomaz ho rakat óiye de." Fisóttu sunzen saissé gorí saá de, nomaz ho rakat óiye de? Tin rakat óiye de. Nomaz foitto aiccé de né, hísab goitto aiccé de? Ella hísab goitto aiyé de, nomaz illa mosjide dua goribo né boddua goribo? Matá na ze, nomaz foille no óibo, azan dile no óibo, waz goille no óibo, waz fúnile no óibo. ألا لله الدين الخالص. Allare razi goríbolla eklas sáte waz hoiya bana foribo, waz fúniya bana foribo, azan doiya bana foribo. No buzo Allah de, nomaz foriya bana foribo. يا معاذ أخلص دينك يكفيك العمل القليل. Ó Muaz, tor dinore tui eklas sáte gor, eklas sáte goijjós de óile olfo ham óiye tolla kafi óibo. Alhamdulillah, ki táa foribo? Matá na ze, eklas táa foribo. Allah añárare waz fúni, waz hoi, eklas faida goríbolla Allah beggúnore toufik ata formok. Fariba na báiyain? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Erbaz ibne Sariya rodiyallahu taala anhu rewayet goredde, Rosule añárare ekdin nomaz forar baade añárar muúntu cúndor gorí boiyére Rosule añárare beci bála waz goijjé, ze waz goronor duara fottek zonor sókottu ki aigiyé goi? Faní aigiyé goi. Ar waz fúniyére fottek zonor dilor hálot ki giyé goi? Bodoli giyé goi. En onor fore uggwá maincé tíyai hoódde bóle, فقال رجل "Ya Rasulallah." Uggwá maincé tíaiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, كأن هذه موعظة مودع فأوصنا." Ya Rasulallah, aziya one añáráre ze waz goijjó, aziya one añáráre ze waz goijjó, aziyar onor waz yián ahéri wazor dóil lager. Buzá faijjó né, one buzó onorare? One añáráre aijja ze waz goijjó, yián ki wazor dóil lager? Ahéri wazor dóil lager. Toi óite fare cáyod, ya Rasulallah, onottú ar aziya bade waz fúnibálla mouka no óibo Allah. One aziya enken dil gáme fán, enken sókottú faní aiyé fán, one waz gorí failla, cáyod yián onor ahéri waz Allah. Ahéri waz hísabe one ekkini gorí añáráre arekkán nosiyot goró na, arekkán nosiyot goró na. Buzá faijjó né, one buzó? Yare waz furaitó sailé one en no hoó né, huzur hakka hoó na ze, en no hoó né maincé uggwá. Yá yó, sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, one añáráre arekka waz goró, arekka ki goró? Waz goró." En hoiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallame akka gorí sáhaba ókkolore waz gorér. Ki hoór? فقال أوصيكم بتقوى الله. أوصيكم. Rosule formadde, "Ó mor ummot ól, tuáñrare añí waz gorír, ahéri waz ki hoói faro né? Tuáñra beggúne Allare dhoro." Hare dhoro? Mato na bái. Hare dhoro? Allare dhoro. Kiyá? Allare dhoraile keén de? هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از وحی جن و انس هر که دید. Bái o dustó buzurgó, ze bóle Allare dhoraibo, tamam duniyai bóle manúic íbare izzot goríbo. Tamam duniyai manúic íbare ki goríbo de? Añí hare dhoraile? Allare dhoraile tamam duniyai añáre ki goríbo? Izzot goríbo. Allah formadde, "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Rosule formadde, niccoi, inna takid lofz aniyóre, Allah formadde, niccoi tuáñrar bútore beci izzot ola manúic íba, ziba tuáñrar bútottu أتقاكم, tuáñrar bútottu Allare dhora. Allare dhora de manúic íba tuáñrar bútottu ki ola? Mato na. Yar decór maze izzot ola hare buze? Zibattu pawar asé, íba izzot ola. Zibattu foicá asé, íba izzot ola. Foicáye izzot di no fare, paware izzot di fare, izzot hone di fare? Mato na. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Izzot doiya hon? Allah. Beizzot goróiya hon? Allah. Allah formadde, tuáñrar bútottu izzot faibo manúic íbaye, zibaye hare dhora? Mato na ze. Allare dhora. Mesal, añí hoói onorare ki só? Ki só báiya? Añí onorare cúrut hoói diya, sáhaba hare hoó, zitará Rosulore dekí, Rosulore iman aní, iman loi ki óiye? Mout óiye. Unore hoó de ki? Sáhaba ókkol zune Rosulore dekí, Rosulore iman aní, iman loi mout óiye, héilla sáhaba ókkol dun Rosulor zomanat accíl de, un hom ne bec hoó sai ze, e zomanat. Hé, e zomanat. E zomanat beiman ókkolor mukabelar maze sáhaba ókkol hom ne bec? Mato na bái. Beiman ókkolor mukabelar maze hom no ne? Ítara sóinyor etebare yó hom. Beiman ókkolor ostoror mukabelar maze musolmanor ostor hom ne bec? Musolmanottú ostor yó hom, sóinyo yó hom. No buzó Allah de. Thiañ foicár etebare musolmanottú hom ne naki beimanottú hom? Musolmanottú hom. Musolmanottú thiañ yó hom, musolmanottú foicá yó hom, musolmanottú ostor yó hom, musolmanottú sóinyo yó hom. Baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar sáhaba keramor zun accíl, une duniyait izzot faiye ne beizzot óiye? Mato na ze. Izzot faiye ne beizzot óiye? Izzot beci faiye ne hom faiye? Beci faiye. Bái o dustó buzurgó, só, Onoráre ekkán wakiya hoiyum de añí. Sáhaba keram ólor bútore, for example, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar hoó de íba nafak Umar, ki Umar ze? نحن كنا أذلة فأعزنا الله بالإسلام. Allahu Akbar. Hozorot Umare formadde, añára ódun beizzot koum accílam. Hozorot Umare nize hoódde, añára ódun ki koum? Beizzot koum. Beizzot koum ónor baade Allah añárare izzot ola banai diye bil Islame, Islam dormo kobul gorí, zettór maze añára Húdare dhoraiyí. Islam dormo kobul gorí zettór maze hare dhoraiyí? Allare dhoraiyí. Allah taala añárare izzot diye né beizzot goijje? Mató na bái. Izzot goijje né beizzot goijje? Hozorot Umare duniyar maze ekka ekka izzot faiye né beci izzot faiye? Hozorot Umarore duniyaye ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? Añára no, onora añí ek hotá hoói de né, Buhári Córifor rewayetor maze asé, Hozorot Umar rastiyar maze ikká zar né kiya, cóitan untí aiyé né ki, Hozorot Umarore dekíyore cóitan bout durottú dagói di. Hare dekí? Mató na ze. Halake ze cóitane añárare dúka di, woswasa di, jahannamot telar, e cóitane foijjonto hare dhora? Umarore dhorai de. Kiya? Hozorot Umarottú suk sairgúa di dhorai de né? Mató na. Hozorot Umarottú át sairgán di dhorai de né? Hozorot Umarottú hañdor maze AK-47, dui keilor maze duwá fiskol di dhorai de né? No. Hozorot Umarottú fiskol beci de no, foicá beci de no, hoós suwar beci saf de no. Allahu Akbar. E Iran hoódde Iran, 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 Iran. Iran. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanar maze Iran musolmanor átot aiccé de. Yar age Iran hoódde zaga yián beiman ólor átot aiccé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanar maze Iran musolmanor átot aiccé de yá habos fonna goríbolla. Beiman ólor presidente gosái der Iran, musolmanor presidente gosí lor. Hotá buzá faijjó né no buzó? Dunúra hottú habos fonna goríyore enguriya, habos fonna gorí, gosí doiya, gosí loiya, dunúzonor sain no lanne, dunúzonor presidentor sain no lanne, beiman ólor presidente habos fonna goríbolla musolmanor presidentore hóbor diyé, hoódde tuáñrar dara ham no óibo, tuáñrar presidentore daili aiyó. President honnúa? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Modinattú Iran zadde habos fonna sain goríbolla. No buzó, hádem ól dui ekzon no zanne. Habos fonna gorédde mojlis íbat Hozorot Umar golér goi. Ettór maze maincé salam gorédde Hozorot Umaror gaat zibá asé íbare dóri maincé salam gorér. Íba hoós suwar etebare saf. No buzó falla, íbare ítara ki buli thaijje? No mató. Hozorot Umar buli thari, president buli thari, bekkún íbare ki gorér? Salam gorér. Hozorot Umarore honikka salam no gorér. Kiyá? Hozorot Umarore salam no gorér de no siné de tolla. Hozorot Umare ze jubba wa gaat di giyé, raza ólor mitinot, no buzó falla de, dhoóñr gua raza ólor, montiri ólor boithokot Hozorot Umar ze jubba gaat di giyé, jubbar maze bóle 14 wán tali diyé, subhanallah. Hó wán tali diya jubba? 14 wán tali diya jubba gaat di president sain goitto giyé de musolmanor president. Iye musolmanor lidar. Hozorot Umaror hoós saf de no, yián buzaito saiyí de. Hozorot Umaror hoós saf de no, suk sairgúa de no. Hañdor maze AK-47, keilor maze fiskol asé de no. Hozorot Umarottú foicá beci asé de no. Toóu kiyólla duniyaye enguri dhoraiyé? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Tuáñra bútottu zibá Allare dhoraibó, Allah formadde bekkúnottú bare manúic íba duniyar maze izzot ola bonibo. Alhamdulillah. Hozorot Umar ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? Mató na bái. Há? Allahu Akbar. Fozail Amalor maze asé, onora sóo, hono báiba. Hozorot Umare hañdi hañdi ki hoitó bóle hoi faro ni? لوددت أني كنت شجرة تؤذر. E Allah, añí Umarore tui insán no banai, uggúa murar gas banati bóli, ze gasore ara hoci zaiyóre siri totta banai felaito, mamala furai zaito goi. Ó Allah, tui añáre uggwá murar gas ken no banali? Ó Allah, tui añáre uggwá doriyar mas ken no banali, ze masore zaillai dóri hábalaito furai ditam boi? Ó Allah, tui añáre uggwá murar órin ken no banali, ciyari dóri hábalaito furai ditam boi? Allah, tui añáre insán banali, gas no banai, órin no banai, mas no banai, faik focu no banai. Ó Allah, tui añáre insán banali, banali. Abar tui Allah jonnot jahannam toiyar goijjós. Allah, jahannamot zai naki jonnotot zai hoi no farir. Allah, tui añí Umorottú Allah, tore beci dhor lager, beci dhor lagar. Hare dhoraiye? Mató na ze, Allare dhoraiye. Allah zate pakore dhorai diyan Allah. Hozrot Umorore duniyar maze somman beci diye ne hom diye? Beci diye. E hotalla añí onorare yián kiyólla hoito saidi hoibar honi. Arkanor musolman, Belgole de Fiji óite Belgole de Brazil foijjonto. Aijja sara duniyar maze zedún dec asé, honó ekkán dec Rohingya sára nai. Rohingya sára dec asé né? Rohingya sára dec nai, Rohingyattú bole dec nai. Rohingya sára dec nai, Rohingyattú dec nai. Dec sára ói giyói de musolman, zikka zai ikka. Duddu seze boni giyói de, doitto saya nai de, boitto saya nai de, doitto doroni nai de. Dec honnán hoi foriso no fodde, biman saigorot bacodde musolman ólle. Allar Kuranor wada, Allah formadde, niccoi tuáñrar bútore ó manúic ijjot ola, tuáñrar bútore ó manúic fozilot ola, tuáñrar bútore ó manúic dami honnúa, ziba Allare dhoraiba. Arkanor musolman, Allare boi goró, Allare boi goró, Allare boi goró, Allare boi goille Allah duniyar maze añárare ijjot ola banaibo né beijjot ola banaibo? Añárar decottú bái o dustó buzurg aigiyói goi de ítara báfi sai, añára Allare dhoraitam né Mogore dhoraitam? Mogore dhoraitam bazi. Há? Beiman ólore dhorai de. Hotalla, bái o dustó buzurg. Óiyen, xiyal goró. Xiyal goró. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu Allare beci dhoraiye. Etolla duniyar maze ijjot óiye. Hatta ke ijjot no ze, bái o dustó buzurg, aijja duniyaittú Hozrot Umare rodiyallahu taala anhu Allah razi ói giyé hoiyé de, eilla ekkán lokob faiyé de Umar. Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Meraj Corif geille re, Allah loi dol óito geille re, Jibril alaihissalamore fuañti loi jonnot jahannam bekkún beradde re, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame jonnotor maze ekkán beci noyi modelor, beci notun, ziyánor dhoil ar nai, eilla ekkán beci cúndoijja bilding dekíyore, jonnot dekíyore, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Jibril alaihis salatu wassalamottú fusár lodde, "Ó bái Jibril, jonnot jahannam bekkún engori agagura beraidde re, ei jonnot yíanor dhoil cúndor jonnot de ar no dekí añí, eilla cúndor jonnot yían halla hone óibo?" Jibril alaihissalam hoódde, "Ya Rasulallah, e noyi modelor, niu modelor, niu modelor ze cúndoijja jonnot dekór, ei jonnot yían onor sáhaba Umaror, alhamdulillah." Yían har bilding? Mató na ze? Umaror bilding. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bóle, "Ar jonnot yíanor maze goli no za, no gole aigiyói, beraiyóre jonnot jahannam bekkún berai Allah loi dol ói, duniyait ai baade bout din fore Hozrot Umarore dhaiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, 'Ó Umar, añí jonnot jahannam beraidde re, beci ekkán noyi modelor ekkán cúndoijja jonnot dekkí, Jibrilottú fusár loiyóre ar yían har bilding hoiyóre, tuñí Umaror bilding buli hoiyé, tuñí Umaror jonnot buli hoiyé. Ei jonnot yíanor maze añáttu goli saito mone accíl, Kintu ó Umor, añí kiyólla no goli de hoi faro né? Tuñí Umor ekkena beci gairot ola, jozba ola, no buzo Allah de gairot ola. Ya Rosulallah, añár bildingor maze añí ejazot no dite, one añár jonnotot ká goillo, en hoiba buli añí no goli de, ar noile añáttu jonnot de añár maze goli saito mone accíl. E hoiye mottor Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu sókor faní eri di guzori kandiyóre Rosulore hoódde, "Bi abi anta wa ummi, alaika agaru ya Rasulallah." Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hadis, "Ya Rasulallah, añár ma baf dunizon onor uore kurban ói zogói. Añí duniyai manúic beggúnolla gairot daháileyó, añí onore gairot daháiyum niki? One añár jonnotot goli zaita buli añár ijjote no baitto de, añár ijjot de homito de no, one goli ken no saila, goli ken no saila?" Ó Arkanor musolman, biccor musolman, e hotá hoitó somodde, Hozrot Umore duniyait táki de alok jonnotor girós boni giló de, kissú beci nomaz foijjé de no, beci ebadot goijjé de no, goijjé ene, añárattu beci goijjé, zo zo, kintu tarár dilor maze har dhor beci accíl? Mato na ze, Allare dhoraiye, "Inna akramakum indallahi atqakum." Allare dhora de manúic íba duniyar maze ki ola? Izzot ola. Yar fore Allare dhoraile duniyat izzot faiba, faiba. Añárar nobi Muhammad Mustafa, mone raikkó bái, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam íba sára hono ummot, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sára hono ummot jonnotot zai faribo né? Ó bái, nobir suwaric sára manúic jonnotot zai faribo né? Rosul sallam ki hoór sóiya? Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu uggwá beci boro sáhaba. Íbare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hayate táite Yomon hoódde dec yíanor maze íbare dhoóñr manúic banaiyére fathár. Buzá faijjó né no buzó? Mesal, e decór presidente manúic uggwáre Koksbazar óite dóil Teknaf foijjonto yíanot tui MP hísabe ham gorógoi, zo. En hoi di fela de endilla Hozrot Muaz rodiyallahu taala anhu ore yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Yomon hoódde dec yíanor maze dhoóñr manúic banaiyére fathár. Fathár de thaimor maze Hozrot Modinattú fathár de. Modina loi Yomon loi beci dure in. Hozrot Muaz gurar uore. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozrot Muazore nosiyot gori gori gurar lamattú añçi añçi. Hozrot Muaz gurar uore. Rosulullah sallam gurar lamat meçit. Hozrot Muaz biyadob de né? Amato. Hozrot Muaz gurar uore, Rosul meçit, biyadob de né? No. Hozrot Muaz de hoçé zaibo? Dure zaibo, etolla íba kiyór uore? Mesal, añárar decór maze fua uggwá cilla zadde óile, sair muá garit uthile, fuaye bafor garir hañsa dóri dóri ore fuate garir bútor, fuar garir hañsa dóri dóri bafe añçi añçi fuare nosiyot gore, "Ottu, amir sábor hotá manis, maincór loi hoijja fosad no goris, thiañ di din furai gile goi, tui añáre kol maris," no hoó? Fua hoçé? Garit, baf hoçé? Meçit. Yá yó, Hozrot Muaz dure zaibo de tolla, Muaz gurar uore, Rosul lamattú añçi añçi Muazore nosiyot gorer. Beci beci nosiyot goijjé, in hoile fodor fari zaibo. Kintu añí ekkán nosiyot goijjóm de onorare. Hozrot Muazore Rosule nosiyot gorer de, "Ó Muaz, iyyaka wat tanawum. Fa inna ibadallahi laysu bil mutanaimin." Ó Muaz, tui ze tuáñr dhoóñr manúic boniyóre Yomonot zor, sás tui Muaz Yomonot zaiyóre duniyair ayaci tori Allare forai felabi sás. Duniyair ayacir maze, duniyair neemotot fori Tore maincé dhoóñr manúic hísabe salam dibo, hadiya dibo, foicá dibo, izzot goríbo, duniyar ayaci toriyóre Allare fora bela bisas, Allar nekkar bonda zun asé un, duniyar neemotor maze fori Hudare forai no fele, forai no fela. Buzái faijjó né no hobo? Ene hotá cúno de beci dhoóñr asé bútore. Sas, ó Muaz. Neemotor maze fori duniyar foicá uri loiyóre Allare forai fela bisas. Allare no forai, no forais. Hozrot Muazore Rosule nosihot gorí gorí barai der. Hozrot Muaz gúrar uore Rosul lamat. Nosihot gorí gorí barai di Modinattú bout dur dóni giyé. Ettór maze Hozrot Muazore Rosule formadde, "Ó Muaz, añí tore ekkán ahéri nosihot gorír." Ki hoibar na? "لعلك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا." Ó Muaz, tui yó monzor din tó aiyóre, tui more ar lot no fabi falla. "ولعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري." Ó Muaz, tui yó monzor din tó aiyóre añár mosóid dibi, añáre no dibi, añár kobor dibi de, more ar no dibi falla. Tor maze Hozrot Muaze Rosulore formadde, "Ya Rosulallah, ze Yomon zaiyóre onore lot no fai, eilla Yomon añí no zaiyum. Onor nurani cehera sai sai añí Modinat zaiyum buzi. Añí Yomon zaitam no, Yomon zaitam no." Rosule formadde, "Ó Muaz, Rosulottú bare Rosulor hukum dhoóñr. Nobiye tore ziyán order gorí yián tottú mana foribo, zagói foribo, zagói foribo, zagói, zagói." Ehón Hozrot Muaz ettó beci hañder. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor gaar maze accíl sador loi. Hozrot Muazor sókor fanire fusílor, sókor fani fusílor ar Hozrot Muaz aró beci hañder, aró beci hañder. فبكى معاذ جشعا لفراق رسول الله. Rosulor judair maze Hozrot Muaze guduri guduri hañder. Hañder de sókor fanire Rosule nizor sador loiyóre fusílor. Fusíle Hozrot Muaze aró hañde, aró hañde. Hozrot Muaz Rosule formadde, "Ó Muaz, no hañdis, no hañdis. Aijja tui loi aile ahéri mulakat óiliyo, tui loi aile ahéri mulakat óiliyo." E hotá monot rakís, ó Rosule Hozrot Muazor sókor fani fusílor din di, فأقبل بوجهه نحو المدينة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame doun mikká zar din tui ceherare firiyóre Modina uzu óiyore Hozrot Muazore ahéri nosihot gorédde, "Ó Muaz, tui loi aile aijja duniyar ahéri mulakat óiliyo. إن أولى الناس بي المتقون." Ó Muaz, tui ailla bena kiyamotor maçor maze añí nobi Muhammod loi beggúnor age dol ói faribi, ekkán ham goró dola. Tui loi aile duniyar maze ki óiliyo, ahéri aijja mulakat óiliyo, tui loi aile ar duniyar maze deká óibolla mouka no óiliyo, tui loi aile kiyamotor maçor maze beggúnor agottú dol ói fariyum. Tui Muaze howan ham goríle, matá na ze, ekkán ham yián ki hoibar na? Rosule formadde, "المتقون." Ó Muaz, tui zodi Allare dhorai zos, muttaki mani Allah ko ḍarne wala. Ó Muaz, tui zodi duniyar maze Hudare dhorai de óile, tui Muaze kiyamotor maçor maze añí nobi Muhammod loi beggúnor age dol ói faribi. Alhamdulillah, tui boli no, من كانوا وحيث كانوا. Rosule formadde, "Ó Muaz, tui boli no, ze óibo goi, zediyar óibo goi, Arobor ók, Ajomor ók, Bangali ók, Bormar ók, Punjabi ók, Sindhi ók, Poshtu ók, Pakistani ók, Irani ók, Eraki ók, Dubai ola ók, Kotor ola ók, Nobul ola, Kuwait ola ók, Saudi Arob ola ók, Arobor ók, Ajomor ók, zedi Arob ók, maiya ók, morot ók, gorib ók, tuangor ók, háito bát ók, not ók, bekkúne añí nobi loi foóila suror mazé dol ói faribó. Ze hare dhoraibó? Allare dhoraibá. Ó bái, Allare dhoraile zodi duniyar mazé izzot fa, nobir loi zodi bekkúne age dol ói fare. Ó bái, Allare dhoraile gom né, duniyare dhoraile gom óibo? Allare dhoro, Allare dhoro. Allah formadde, "من يتق الله يجعل له مخرجا." Ze bóle Allare dhoraibó, manúic íbare bóle Allah basibar surot gorí dibo. Alhamdulillah. Aijja añára kempor mazé aiyóre honó neelibar surot no faidde, zaibar rasta no faidde. Allah formadde, "Ó banda, tui zodi Allare dhorós, añí Allare dhorós dóile, añí Allaye tore neelibar surot gorí diyum." Neelibar surot gorí diyum hon? Mato na ze, mesal, onora metta uri amu fura dira. Ke soda, Musa alaihissalame nizor koum loi dargo dinti, mundu doriya, fisuttu hone dure enne, Ferina dure enne, zaibar rasta asé né? Nai. Etún maze, ebbe hal Ferunna hasa hasa cerar, Allaye Musa alaihissalamore de tolla dilo doriyat bari mar, doriyat bari marar foti foti, 12 gusti lab rasta howan oiye, 12 wan oiye re, Musa alaihissalamor koum basi faijje né? Basaibar surot gorí diye né? Gorí dibar diba hon? Allah. No buzo Allah de zibonor maze en ekkán zaga, ze zaga maze zindigi maze bel uthile ekbar, ar zibonot no ule, yián honnán hoi fare na zaga. Musa alaihissalamor koumore doriya far gorí dile, e doriya fuai gel goi de, e doriya tola e bel dikkile hon din? Edin. Ar zibonor maze bara dóijja re bel dikkile tolaye no deké. Tóile bái ó, Allah Musa alaihissalamor koumore basaiye né no basa? Basaiye. Añí de one Ruáingga ókkol Kutufalong óti cúru gorí, Dumdumma Nasirabad óti Bharantor foijjonto, Bellodi Fiji óti Belgolode Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ókkol así, añárare Allah basaibo zodi hare dhoraile. Allare dhoraile Allah basai loibo, basaibar surot gorí dibo, rasta dahá dibo, nobir loi bekkún age dol ói fariyum, duniyar maze izzot faiyum. Hare dhoraile? Allare dhoraile. Allare dhoraile nomaz foribálla hoó no foribo. Etolla, añí ar kissú tofsili hadis ibar ar kini gori táki giyé goi. Alhamdulillah, ar hoddin fore zaga iyar maze arekkán asé waz ar. Ar edin yián tulóti cúru goijjóm, aijja ei 2 gónta, 2.5 gónta ói giyé goi, yián to añí céc gorí ekká dua dai gora foribo. Ei hísabe añár hulasa yián óibo de, aijja añí diyan hotá hoi di. Hoón de, ekkán ma bafor hotá, ar ekkán Allare dhoraibar hotá. Allare dhoraile bekkín aigiyói né hoó sai ze? Ze bonda Allare dhoraibo, ítar nomaz foitto hoó foribo né? Mato na ze? Ze bonda Allare dhoraibo, ítare zena no goríbolla hoó foribo né? Etolla hare dhoro? Allah more onora bekkúnore Allare beci beci boi goríyore duniyaittú izzot faibolla, rasta no faidde manúic ókkole rasta zuibolla, kiyamotor maçot ze nobi loi bekkúnor age dol ói faribólla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bekkúne ekká durud córif foro, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وأنزل المقعد المقرب عندك يوم القيامة. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم أعنا على سكرات الموت وفيما بعد الموت. اللهم إني أعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من الجبن والبخل وقهر الرجال وغلبة الدين، وأن أرد إلى أرذل العمر لكي لا أعلم من بعد علم شيئا. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب الحشر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا أكرم الأكرمين، يا آخر الآخرين، يا إله العالمين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, añára beggún gunágar, ziyakar, hátakar, badkar. Duniyar maze no goijjé hono guná baki nai, Allah. Allah, zedún guná goijjí, sogira guná, kobira guná, cirik guná, bedat guná, din ar raitor, forar andáror, Allah, noya furana beggún loi, gathi bandi matár uore loi, Allah, aijjar mojlis saile nai de manúic nai. Hakkani Rabbani ulamaye keram ól, murubbi ól, juwan ól, hafeze Kuran ól, Allah, aksar bectar foriya fuain ól, gura gura dudor dadu ól, Allah, fordar bútore waz fúniyóre munajatot corik óiye de ma boinain ól, Allah, añára beggúne ijtimai dua gorí. Allah, te añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf ore, ekena uccí zedukkún duniyat furai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Kafer mucrikore hedayot de, Allah. Allah, hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, pablik, ulama, student, teacher, zonogon, maiya morot zedún asé, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Bangladecor rizikore barot gorí de, Allah. Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Allah, Arkanor mozlum musafer muhajir ólor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tui añára Rohingya ólore Arkanor giros banai de, Allah. Citizenship loi, safe zone loi, Allah, azadi loi, Allah, añárare nizor decót zaibolla toufik de, Allah. Allah, Arkanor zomine 8 bosór furai giyé de, añárar ikká zai beci añder. Allah, tui añárare Arkanor giros banai de, Allah. Arkanor mosjid, madrasa, maktab, hefzana, morkaz, zaga zomin gor, Allah, bainda gor, koborostan, beggúnore añárar ata abar ujala goríbolla toufik de, Allah. Allah, Arkanor bútore de ma boin ólor gunáre maf gorí de, Allah. Bái boin ólor rizikore barak gorí de, Allah. Allah, tarare zalem ólor zulumottu bazai raikko, Allah. Hás gorí Arkanolla mehénnot gorí de bái ólor izzot, aburu, jan, mal, beggúnore Allah, tui gaibittú modot forma, Allah. Allah, tarare tui gaibi nusrot forma, Allah. Allah, gaibi nusrot nazil forma, Allah. Rabbul Alamin, añára beggúnore Arkanor meçir hókdar banai de, Allah. Ar hotodin terbalor tole tákiyum, Allah. Allah, azadi janda loi ere añárare decót zaibolla toufik de, Allah. Rabbul Alamin, bekosur bana de kodi ólore alas gorí de, Allah. Biyaram ólor biyaramore cefa gorí de, Allah. Allah, neka zara ma boin ólor cadir bondobosto gorí de, Allah. Rabbul Alamin, sabe dawot Allahr fuan, pordesor musafiri zindigi gorer de Abul Kalam. Allah, nizor mori giyé de abbare, Allah, aijjar mahfil gorí tare gosai de, Allah. Allah, tui añár biyai, añár bái, Allah, Abdul Jabbar sáb morhum, ibar kobor azabore maf gorí de, Allah. Ibar kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, ibar fuainore sobore jamil ata forma, Allah. Allah, ibar tinna fua, duwa zer fua, beggúnore ettefak agor dhoilla ek filetot boiyóre zibon zabon goríbolla bái boinainore toufik de, Allah. Samiyo tarar hayator maze, sehetor maze, rizikor borkot do, Allah. Allah, ar biyar nati futi zedún asé, beggúnor rizikore barak gorí de, Allah. Allah, ar biyainor hayat daraz gorí de, Allah. Allah, ze biyaram asé, biyaramore cefa gorí de, Allah. Ibar bou ain, zi ain, nati ain, futi ain, zedún asé, beggúnore Modina dolot nasib forma, Allah. Allah, bou ain, zi ain, fut ain, beggúnor matár sul zete hayat daraz gorí de, Allah. Allah, tarar góror maze nomaz foriya, zikir goriya, telawot goriya, faida gorí de, Allah. Hás gorí fua Abul Kalam musafiri zindigi gorer de fua, Allah, ibar zindigire asan gorí de, Allah. Ibar ze ham gore hamor maze borkot do, Allah. Ibare gari gura accident de, fulicor dóra fora garittu bazai raikko, Allah. Asmani bala, zomini balattu bazai raikko, Allah. Allah, ibar fuainore elmo dinor dolot nasib forma, Allah. Ibar bibi, ibar bái boinain beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Ibar fuainore ma babar hédmotgar, wafadar banai de, Allah. Aijjar mahfil hás gorí zibar hókor maze ayojon goijjé, ibar kobor azabore maf gorí de, Allah. Bafor saya duniyaittú uçí gile, yo Moula, kal kiyamotor moidanor maze ma baf, bái boinain, fuain, ór-óri, dada dadi, nana nani beggún loi ekkattha gorí jonnot zaibolla toufik de, Allah. Ar fua Abul Kalamor ma baf, ór-óri, Bái boinnain, egan óiye zedún asé beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ar fuafuar ruzi rozgarore barot gorí de Allah. Allah, fuafuar amodonir maze borkot de Allah. Ibar fore anewala musibot ore dafa rafa gorí de Allah. Allah, bái boinnain buijjé endore ta kiyamot ibar dilottú juda no goijjó Allah. Kal kiyamotor maidán maze buijjé en bái boinnain, egan óiye ma baf ore beggún ekkattha gorí Jannatul Firdaus foijjonto foóñsibálla toufik de Allah. Nur Muhammodor boinor biyar amare cefa gorí de Allah. Allah, aró ze ze báiyain de dua Allah dorhas goijjé, beggúnor makasud hasanare fura gorí de Allah. Ze ze báiyain de waz fúnni, waz fúni bade duar maze át tulli, Allah, Allah, maibar age age añára beggúnor gunáre maf gorí de Allah. E mosjidor musolli ókkolor rizikore barot gorí de Allah. E mosjidor tamiratore mukammal gorí de Allah. E zanar de moktobor fuain ókkolor zenazare kúla gorí de Allah. Ustad ókkolor betonore bilgaibuttu muhaiya gorí de Allah. Allah, fura Rohingyar gunáre maf gorí de Allah. Fura musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárare kobor azab fursat, jahannamor azabottú bazai raikko Allah. Allah, añárare jonnotor giros banai de Allah. Allah, añára gunágar ókkolor torfóttu ogona durud salam Modina Corifor maze foóñsai de Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori añárare duniyattú zaibolla toufik de Allah. وصلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.